warahmatullahi wabarakatuh. Ri essoe, lokka palettukakki beritana virus coronae. Virus corona iyanaritu penyakit mabahaya ladde. Sebagian loppo tau yang nakenna virus coronae naalamini gejala ringan hingga sedang, na akan pulih tanpa penanganan khusus. Engkana virus coronae iyanaritu pole ri percikan air liurna tauwe, contona more, bersin, na napessu ri napasna. Cara mencegahna penularan virus coronae iyanaritu mabbissa jari, tappake masker nakko messukki ku bolae, apa masker e mampu menangkal virus na bakteri yang mattama ri timun na inge tauwe. Gejalana virus coronae naullei rasakan 5 na 6 hari, paling metta 14 hari. Makkuniro kupalettukakki beritana virus coronae, tettekki ku bolae aja ta messu-messu nakko de'na naperlu ladde. Matinuluki mabbissa jari na matinulu tokki jagai pappaccingetta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paissengnganga asekku Nanda Aurelia Asara, kelas asera eppa. Dikoe iya elokka mabbaca beritana kecelakaan lalu lintas. Riasengnge kecelakaan masennai kejadian koro di lalengnge Jenderal Sudirman, Purwokerto, Jawa Tengah. Tenaga kejadiangnge maladi tokennana iyaro kejadiangnge wattunna esso Aha, 18 uleng asera 2020. Sippadai iyaro takennae saksi matae akkoro ri lokasie iyaro takennae kecelakaangnge iyaro lassungnge pada tangngesso sekitar tette 13 waktu Indonesia bagian Barat. Seddi kejadiangnge masenna sisengngi iyaro nakenna dua-dua pammotoro'e, na seddi oto tere iyaro kebetulan laloi ralalengnge iyaro masammai iyaro musibae. Matteru pada tengngesso cuaca maledde senna pellae, nappa deppa namaitta kejadianna purana lohoro. Engka pole saksi mata, asenna Ridwan. Iyaro purana takkabara. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya essoe elokka palettukekki pabbarita masalah tattunu ri molna Panakkukang Makassar, Sulawesi Selatan, esso Sattu ri tanggala 6 uleng 2 taung 2021. Ri tangnga bennie kira-kira tette setengana seddi. Petugas pemadam kebakaran sibawa wargae makkotoparo paimeng aparat TNI polisie berusaha peddei apie. Iya ammulangenna pole ri toko pakkakkasa bola Informa iya engkae ri lantai 2 Mal Panakkukang, naloloi ninno lettu lantai seddi bangunangnge. Petugas pemadam kebakaran berusaha mupi peddei apie, de'pi riassengngi aga sebabna iyaro attunue, nennia riasengngi nasaba kosle'na listrik e. Lettu Sattu ele kobaranna apie collo mopi pole Mal Panakkukang. Aruwa janni petugas kebakaran berusaha peddei api. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurisma Salsabila A, kelas 94, nomor urut 21. Saya akan membacakan sebuah berita tentang bencana banjir di Mamuju. Bosi loppoi nakenna Mamuju, Sulawesi Barat, denre wettunna aruwae, nasaba roya maneng balatu'e ri Kelurahan Rimuku. Iyarodo banjir ede nademme maneng bolana tauwe. Kondisina iyaro malladde siseng nasaba drainase ri kotae. Nasaba iyarodo pue-pue na ajue sibang reruntuhan material ede. Wargae malladde manengngi majjama najama mallampe wae banjiri ede narapi'i anggena 50 sentimeter. Siaga patti motoro ede de'gaga manang ketau-taukenna matterru-terru banjir ede. Terpaksa sabbara mamiki iyarodo motor. Sipungenna uleng Januari taung 2021, engka 62 bala ri Aceh, iyanaritu lempe akka 27, nappa 15 maruttung pattanengnge. 11 makkanre apie ri wanuae, sibawa akkappa'i pole balippuru'e. Sipungenna pole balaero, 33.380 tau na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Riessoe palettukakki beritana virus corona. Iyae virus corona mappamula ri kota Wuhan, sala seddina kampong ri Cina, onronna pabbalu olokkolok tuo. Tapi kokkoro kabara'na engka tonna tau nakenna ri Indonesia. Maka parellu tewaspada. Parellu dingerang kabara'na rekko tau nakennai virus corona liwe' gampang rileccekkeng narekko diakkatenni watang kalena. Tapi engka carana rekko melo'ki hindari. Narekko suriki pole bolata, pakae pasampo timu, aja sembarang dianre, aja na sembarang diakkatenni. Sibelaiki tau terinfeksie. Terakhir, ko melo'ki madisi bolata, kibisae maccakka jarita. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ri wennie lokka palettukakki beritana virus coronae. Tauna kennae. Pasien terkonfirmasi positif virus mattamba 8.700 tau. Engka to total pasien sembuh secara iya maneng 973.452 tau. Jumlah matewe nakenna virus corona macanji 31.976 tau. Parellu maccegah virus coronae, matinuluki mabbisa jari. Aja tadeppe ledde ku tauwe, majjariki seddi matere. Virus coronae mabbahaya ladde nako nakennasi. Nasaba aja batta messu ku bolae demma naparellu ladde. Makkuniro kupalettukakki beritana virus coronae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sulfitriani Tamrin dari kelas 9 IPA, ingin membacakan suatu berita yang berjudul Hamzah. Hamzah anak muda monro ri Jakarta, alena mabbukka usaha aggurung asenna Bintang Solusi Mandiri, dipatettong taung 2011. Wettunna SD jiwa maccana engkana. Wettunna paingeng SD alena mabbalu maega rupanna accule-culeng sipada paguli, getta, petasan sibawa kembang api. Nabalu ri wiring lalengnge. Tania rodo wettunna umuru remaja alena mabbalu korang sibawa mancaji tukang ojek. Alena marajing makkokkoe. Hamzah sukses sibawa usaha kadera sopa sibawa mancaji direktur ri PT Hamzah Indonesia.